Chini Patal sama Bangladeshi go back, ang abai saglak. Tale go back hima bosu ulta, o wansa rok Bangladeshi rok se mai bogwi sari ma nukso ang usango. Bo dino jani a bokrok asiro ang nukha naro phai bui rohoro ko sana nini Patal nsi. Ano bahim blai ko nini Patal nai de nini sar habla no. Ani Patal no ne. Ka baksa baksa kai sabole. Patal Kanya ka pare pare nini ko sibla sana sago. Baksa ka atika beng haino beng aro. Ang saka, "Au, ani bahano jok, nwng kaham phano sadi, hamya phano sadi." Bo tabuk thekya boiragi pi wngkha, baksa baksa ba anti phangwi thangkha. Paithago, Tripura ha Bharat hamani pore omo hai Bangladeshi masa phano kiri korong kharmani kwrwi hwnkha khe, phaimani kwrwi hwnkha khe, o Tripura ha chwngno bebak rule khai tongkha khaja takhuk bukhurok. Aboni bagwino chwng kha tabuk seminar khaiphuru chini thani calculator tongnai, blackboard tongnai, joto instrument tei camera temera joto chwng khlainai, abo kagoj chwng yapharnai. Tamni bagwi chwng obo movement nongkhorkha. Chwng puila chwng chini borokno odhikar tamo, iko ang tini sai rwkha. Chwng Bidhan Sabha seat, 52 ta seat manthak lai thuruksa bai chwng thansa wngkhai. Ang pore chwng thuruksa bai borok komi thangmani chwng sima nai kwrwi be. Da abo phan badi kha chwng do sacrifice laikha. Chwng simi se 62% khe bwswk lai kha. 37.8 orthat 38 ta klai tong prai. Chwng 60 ta o 38 ta khe chini ha chini rule kha ble. Ekok babe single babe si. Thuruksa do borok. Thuruksa bai borok action khaima bondo bolo tong, bo jaga tong. Bo CPM ni leader ko ang bai debate khai pari. Bo Congress leader phai. Nwng montri MLA sana bumung khaina bagwi montri neta dakhlai besidi. Khajan takhuk bukhuk ang chara sikla new generation se koyo. Tini MLA hinwi norok je himlai tongmani, norok je tini ahai khlai tongmani, borokni tam movement thagwi thangkha tabuk. Tamno kirikha tini, leader rok kirima bagwi song ble. Sai se nwng dophano hamjakhai, aswk songkha Tipra Motha mai wngphuru norok movement rokno. Phiyaba somothon khaira khainai kwrwi kha hwnkhe, hami bi kya karo? Dophani samungno saichung kebo twi maya. Aiphano ang tini yaphang suchona khaikha ang kiriya khe sai tongo. Till today I am not fearing. Ishwar bwthar kha mukti thani thwi ma thango. Ishwar bwthai ang khe jakha ba kari thango. Mahatma Gandhi se kothin kothin wngkha khlaikha, kwmaliya. Netaji Subhas kai tamo tamo khai thamani se kwmai thangkha bole. Abono Creator God is the chini yaphango foundation. Our foundation, chini abo bai chini je ko siya tano yaphango siya tano tamo. The war is living God's war. O choba khe kai kwthang Kaitorni choba. Obo wngkha kubui bichar mana bagwi choba. Chwng obo kebo jatini birudhi ya, kebo basa basi birudhi. Gasano belai hambai khajan takhuk cooperation khlai di. Norok 2027 no muitu kha narwkdi, abo ani kok ya parliament ni kok. Aboni swkang khlai khe chwng 60 ta no to bo tai tai bagna gosi glak le. Chwng tabuk tei 100 ta swnambwi chwng 62 ta wng thang khai. Chini ha chini rule wngkha ble. Ar wansano chwng rwkhlai nai ble budget khe tongthon. Tongthon borokno to chwng oro ba rwkhlai kok kok ble. O chini Patal sama Bangladeshi go back ang abai saglak. Tale go back hima bosu ulta o wansa rok Bangladeshi rok se mai bogwi sari ma nukso ang usango. Bo dino jani a bokrok asiro ang nukha naro phai bui rohoro ko sana nini Patal nsi. Ano bahim blai ko nini Patal nai de nini sar habla no. Ani Patal no ne. Ka baksa baksa kai sabole. Patal Kanya ka pare pare nini ko sibla sana sago. Baksa ka atika beng haino beng aro. Ang saka, "Au, ani bahano jok, nwng kaham phano sadi, hamya phano sadi." Bo tabuk thekya boiragi pi wngkha, baksa baksa ba anti phangwi thangkha. Kaisa paithago masa chini kaisa film Dokhin Bharat nukma hai. Kok swngjak kojak bwrwi. Chwla bai America chakri khai tongnai bai. Bini nogo phai bini buphani kiching wngkha phai tongma chwla khai bahai bahai khe bo wala lete wala lete sese mesa borok hamtolai khai o bwrwi sai tongo buphano ang thwi si mano ang tei pok mali. Omo hai bo wng thang bai kha ta Patal ting tokha bang tongmang bole. हमें और भूल नहीं सकूंगा, सकूंगी, क्योंकि उसे हमने दिल जान भी देगा, hwnkhe ba bupha bo tei ta khaisina ba, uff, bwsajwk tongma hamjago, thik ase, yang chwla khe bono hamjago, waisa bo sajaya. Kara o chwlano sai rw bupha, "Ei, nwng ani bondo nogo thangkha aro, kintu ang map thana nangma jak, kung kokthai bo sai manglak." Sikede, boini bung bung serano, a boino ang chan chajak kha. O chwla khai bini buphani principle narwgo, bo bini kotong. Bwrwi khe bono jan prani tokha, yang khai bo kok swngjak, already engage wngjak si. Engage wngmani pore se bongnogo chwla bo phaimani, chakri ni bagwi phaimani, a town o phaimani, Chennai town o. Hwnkhe ang kokno tang saka, tini film kokno saka, jotono chwng somorthon bo khaina nango, swngjak thani swrwngna nango. Abono ang tam swrwng mankha oro o. Hinkhe omo hai bising bising khoroksa tei khoroksa khe hamjakliya. Amo tabuk ang Patal bo omo hai wng tongma dologo sese meso hamjaklai sese meso. Tabuk hamjaksugwi da BJP no chini horta korta BJP no mwthangnai hinwi thangnai to. Ang to BJP twi to ST rokno bagwi se tini je Rampada babu sama mote hinkhe borok bobo Christian jwk. Bukhuk Kobita borok gwnangjwk bobo Christian. Tini Bikash bo Catholic Christian bobo montri. No, Sukla Charan Noita Christian. Hinkhe aborok no sai tongkha yang khai je Christian ST ni batil khe ST ni seat bai se borok buto bwsa ma hwnkhe ba borok bo ta kok bai sinai ble. Karon khe borok general se ma bwsa bai sinai ST ni. Hinkhe ba ang abo ma hwnkhe ta omo bobo hai BJP secular country ni wngkha ba. Abo bai no khajang takhuk bukhurok. Tini ang ghosona khaio BJP ma khaiya kai prithibi o tei ma tongliya kai ang Tripura yakar pha thangano. Tobo ang le BJP khai maya. Tamni hwnkhe obo hai communal ekdom prosason tong communal khlai je bebe norok nugwi tongo. Khoroksa Dalit ni bokhorogo thangwi swtwi rwo nita. Norok bo nukha na bo. Omo hai kunu Congress somoi no nukha, na kunu CPM leader khaima nukha. Ha? Dalit mane bwswk ba chwng haino. Borok bo Dalit sreni bol sanu ba chwng no Dalit khopjago. A Dalit, upjati, jonjati, bonobasi. Bokhorok swtwi rwo neta se. Abo hai BJP ni ohong dambiko. Ta aborok no twi se tabuk baksa ba sai tongo. BJP bai Tiprasa somadhan kha ang sakal ang Tripura yakarwi ang soporibar ang Canada o phano America phano migration ai thangnai ta phang toglak BJP somadhan wngya ang sai ka tini. Khanai nari. Ebong BJP khainai rok bwkha ta bai din. Norok khai tongna bagwi ang ta khai din saya. Tang kai norok tabuk sai tongna bagwi 1033 bul current gang tola pha saklo malai ram phai lenai tongni ang bai na apotti kori. Kintu omo hai khe guarantee ta sari. BJP no chwng phiyok nai ta sari. BJP phiyok maya, sab phiyok mani saiman ang phiyok maya. Ekmatro srishtikorta Ishwar je dophano phiyok na hwnkha kebo tong maya. Ang tini kai sai mano jara Christian takhuk rok sai mano ang Christian wngkha ba. Tini rok bandir kha Christian kok ma sao ang Christian wngni tabuk ang Tiprasa samaya. Nwng jesa ba khlai tongna abo nang kunu satai kwrwi. Non religion mane kunu religion ni ani abo kas partition kwrwi. Ang sanai ma khe ang Christian khoroksa sano. Ani Bible sastro ang ta nukha tini rok bandi nong wasa rok borok kok sopro kan nwng soso bai koi ekta kok waso. Abo ang sajak. Hwnkhe je kubui no sarakle hwnkhe bo kwmanai kubui se chwngno phiyoknai. Hwnkhe tei Jisaiani 37 ni 36 poto porinai di. Jokhon borok rok aswk onnai khai sason thaka kai je Ishwarni atta horsani horo 1,25,000 soino waisa muktwi thani tlang thangjama hai tlang sajago. Tripura o bo omo hai sal phaisina sa nai tongkha. Chwng ta wanani thakai bakai simi tata tolsa sasi nwng jesa phal khlai di Bible se tongo. All righteousness shall be inheritance the kingdom of God hinwi se tongo. Oro to Khristo hinwi sajak kwrwi. All righteousness will be inheritance the kingdom of God hinma tamo oro, oro Khristo hinwi saya koble. Jara borok kubui kaham khai tongnai borok Ishwarni sorgo rajyo buma khlainai. A kok chini elembago bathajak Holy Script Bible sa tongo. Hingke last o tei kaisa khe obo khai English ang porikha rwno tam saka, omo ani last sajnai. Oro o Jisaiani chini Khristian kaisa wngkha tongo, abo thuruksa aro bo tongo, Quran o bo. Oro sao, "Therefore my people have gone into captivity because they have no knowledge." Ani bororok siyangmani bagwi buini yapha klaikha, kok khai. Their honorable men are famished. Borokni sinai rwnai hwnma bo tabuk khai ekdom obabo tang laikha, kubui knowledge bai likhi mile dophano. Famished mane saimano chwng akal wngkha ta biyal. Famished tamo hwnba? Oh, drought affected. Akal wngkha. Khora wngkha ta Bangla khora no khora. Kho, ontosora khe khora ma khe ekdom drought. Abono famished no English word. And their multitudes dried up with thirst. Borok tabuk kubuino okhuijak, abo kubui lama phunukmaliya. A khajang takhuk bukhukrok. Anyway, this is not my job, but this is the national job. Tiprasani national problem, ani problem. Ang bai de phaidi tabuk leader, MLA, montri, borni ukolgo nwng himwi wngliya, phaidi kubuini lokurgo. Chwng khe Bidhan Sabha, chwng oro kunu lokachari kwrwi. Bidhan Sabha seat 1941 ni jonosongkha osori bosoti bwswk, abo jodi no wanjwi rok gosiya khe 1961 phaisinai, Bangladesh ni refugee phaimano bad riwi, thuruksano bad riwi, tai abo bad baki je tongmano baglaiwi, sabo bwswk seat tong baglaiwi no chwng srai srai wngkha laisinai. 1971 phaidi, aro bo haino hai. Karon tamni hwnkhe wak le nwng 100 bosor pore baithangno generation generation wak no. Bangla hani borok bo haino refugee bo refugee no. Tini bwswk jora Bharat ni Songbidan ni first amendment se last amendment no borok tabuk dajaya kho. Norok joto tei sidi. Chwng nangkha khe chwng wanjwi advocate wng tlangwi se nagorikotto chwng koi tlangnai phari. Article 5 to 8 no class khai phari. Hwnkhe bo khai khe bo abo pori se ma sanai bwle. To pori sai khe bono loge loge no khe 12 din no matha katangwi ma phai khe bwle totra bukcha brain kwrwi hinjagwi. Belai hambai norok jotoni khugo chini dopha kwmaliya, chwng 27 teibo swkang pa nwng thung thansa wngma khe chwng o movement tei chwng khe bichar naio. Chwng kunu keboni birodhi tamni bichar Supreme Court ni special track re Agartala achuk rithun. Chwng aswk Delhi thangmaya rang kwrwi. Agartala o special chwng tabuk memorandum aborokno je Agartala o Supreme Court ni special fast track court bench achuk rwi, constitutional bench achuk rwi paanch jonani ba aat jonani. ba full bench khlai phano Agartala o bichar wngthun. Tamni bichar? Bharat bai ha manma bahai khe oro Bangla ni kiri korong wngwi hani malik ha chwng khe tango kwmani bagwi thang tongkha tabuk. Abono twiwi toitho rok je ready tong ba kirina kwrwi. Karon oro bukhuk bai ya, bulai nangya chwng. Ain bicharo bulai phan bai da latha ba tolongnai da oro Supreme Court o bulai tongma nukba. Wngya bwle. Hwnkhe bichar bo onek somoi kolok khe nuk saimano Rahul Gandhi. Rahul Gandhi no political party in power Gujarat rok High Court porjonto hearings khlai liya. Lower court ni decision no High Court decision khai liya, phungsa no loge loge no abono bohal khai rikha. Hwnkhe bini thangjaka. Bo jail o sanang 2 bosor. Phiya Supreme Court o phaikha. Hwnkhe bo Supreme Court o thik thak poriwi nainai khai kichu kwrwi hwnkhe bo loge loge no bini favor wng thangkha, norok saimano taka thaisa bo haino MP wngwi thangkha. Bichar bebostha no bo pogwi thathano nwng se document kwrwi approve khlaina rwngya ang sakala tini Congress Communist leader rok norok ano sade norok yaphang leader rok no je norok document rwui chini mwtwi problem mwtwi kebo saimanai kwrwi till today, till today even royal family kaitor bas badi se aborok khe tei kobor se kobor kutuk sa borok. Pradyot song Bibhuti Devi song kha borok no mo chuak nglai bono mwsalai patanai ni Tipra Tripura saimi borok. Tiprasa kha ami to Tipra ka raja. Ola ko wansam laka hamko sabko raja. Bibhuti Devi song ai sakhi bayu. Ang malai phuru ang se sanai tongo. Bijay Lokhi Sen song no Lokhi Nag song no asalai phuru ang se salto berma chonai rong se kubo. Berma khake kya dima hoga ang sao. Ham to sabka raja hwnwi sai jongbo. Phiya ba chwng sipru Tiprasa phuru kabo sai tonai. Ham to Tiprasa ke liye kitna jal raha hai dil mein sai tongo. Yang kisang kwrwi. Royal family no jara depend khai tongnai rangsa, you are curse of curse. O borok, o borok wngkha obisopto borok bagwi se tongtwi merger agreement tam nosto khlai tong abo sakai sawi kha tong agi sakang. Merger agreement borok ni je merger agreement o Tiprasa kaham kaisa bo kwrwi. Aboni bagwi chwng twi omo tong. Abo be careful. Royal family ta thokijak si. Omo wngkha kaisa norok khna bwle. Sai sai khna tabule. Wansa rokno buto bachariwi, Tripura Citizen Federation khariwi, tabuk o federation bek ma kha. Nini Tiprasa bujak tong phano, o sango tini bujak tong kha. Ei je Kumarghat o bwrwi je sengwi phano, notonki khlai phano, ang kok kok sata, nwng a Tripura Citizen Federation rwlai tam kok khe sanai kwrwi kha. Aro borok rok ta nukli da phuru. Ha? Tano se Tiprasa thoke kasuk. Raj poribar twi taka baksa baksa montri MLA sawi, Raj poribar biruddhe saka busu thanai, tostok thanai. Norok salsa o kok sai tongma takhuro, sese meso norokni bo kento guri phaio, itihas, history repeat merely itself hinwi kaisa English kok tongo. Itihas guri tongo. Agi Tipra Motha borok hai khe guri tongma sese meso lokhai, borok bo public rok swprak jakhana bla thor thor. Tabuk Tipra Motha khai tongma salsa norok bo, norok thoke mani abo result mansa buka jara thoke janai rok nono jol jak phuru, norok le biyang thana phuru. Ang le ani dolo le sao srai srai kok. Kebono burina bagwi inspire kwrwi, kebono ta buna sikrina bagwi, kebono tatal sana bagwi kwrwi. Mo chini ha chwng rule nai. Chini ha chini rule abo policy bai chwng agonai. Belai hambai tong khulumkha.